Diphu rongsopi drainage system kave ajok malomso arve kejang ajoine Amlapatty ahavar langkanglum. Longhong kepangreng atum ASF pen CSF akeso pen kachere kenangsot. Nambor pen resak hidi kacheleng atovar keklem patangtedet. Amar Jivan, diabetes, gastric, piles lapen blood pressure ason son akeso pen kejok kelongji aphan Amar Jivan ahin pen mesen adovai nanglitum aphan nangvanpilo. La-anchot ta kalisi, pokso pokkang, kelak keleng, rikeng keso, iphu arlo kachorot pen danglok, an kecho thekthe akeso do-an ta kepame-i un bangso Amar Jivan adovai. Klardak kachiniji aphan 6552665579 along humri lote long-ikpo. Kardom, pini adap abirta angton pen chethan namsinang. Kedamtang Paipai niphai phli arni ingsamjirjir porphai kethom ra minute phlikep ra pho apor malom Diphu rongsopi arve kejang kethe parpik ajok Diphu Amlapatty malom penang an hemlang inglumdunlaplo. Diphu rongsopi kelangji pulote arni keso krengphun ahutsi lang nangji. Lapen kelang abolon sitame dopik khangjang. Tovar do-an ta penang an kelang alon do binong. Bonta lang-iktha bangso visual. Bangso visual ketheklong pen nanglitum kopilo kamatha? Bangso visual ke Diphu rongsopi lo putong mathaji ma mate Dongmukak Den arong putong mathaji? Bonta lake Diphu rongsopi arlo lang kanglum ar visual binong. Ahok Diphu rongsopi kelang alon kepadoji aphan pura sorkar ahin pen bor-iponsi penang an akrong abangke tovar semar pon-et. Bonta tovar kasemar ahut mesen lang kepali aphan langthar mate drainage system abang kelang pon kavedet ajok inglong athak kachebat klang Diphu rongsopi along ta nonke Guwahati rongsopi along asonsi arje arje hem lang kanglum pining pen abangke thek pon longlo. Ahok kedamtang Paipai niphai phli arni kangsam porphai kethom ra minute phlikep ra pho apor malom Diphu rongsopi along arve kethe parpik ajok Amlapatty ahavar malom abangke ke-ongdung ahem lang inglum pon-et khangjanglo. Bangso lang kanglum pon ahut Damodar Rongpi ahem sitame dangkli agari, scooty pen danglok hem arlo kedo hongplang, sofa pen danglok hem arlo kedo ason anta lang inglum pon-etlo lapen hem arlo kesodet akesar aphan abangke rongber rongthak arat atum chetodun pen hem lang kanglum adim along pen pajokdunlo. Kedamtang apor ahut sitame Diphu rongsopi along penang an adim along abangke lang kepali aphan langso amukha dolo. Bonta non kechan kejar apor ahut longle si kenangji pura langroiso pen danglok dongchan do anta longle papleng lapsi hemrit chikim-et amat lang keliji adong anta bipon pedetlo. Halapu sorkar ahin pen sitame tovar kasemar pon ahut lang keli adong abangke kenangsot pu kamatha pon kavedet ajoksi pini arni abangke lang kethe akesung pen ho nangkok. Tovar kasemar ahut drainage system abang semar pon pememe pulote lason thakthak alang kethe pen rat atum chechak nangbomjilang. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Nangli hem along longhong kachopangreng do le putangte isi kachere mek kedo akenangsot. Athe non apor classical swine fever mate CSF lapen keklangmi African swine fever akeso nangklangtanglo. Bangso keso pen kachepangrai akenangsot. Pirthe nangchelarbom asonsi keso ason ta nang-ongbomlo. Lason thotsi marat api monit atum kachopangreng along ta jasemet longhong avur classical swine fever mate CSF lapen keklangmi African swine fever mate ASF haihui pen marat api kalana kachere mekji aphan Hamren Veterinary State Dispensary, VFA Sekendar Teron pen than paklar. Dodok. Non kachini ateng ke non ma avur pasonni do. Isi abangke classical swine fever pusi pu, isi abangke African swine fever. La classical swine fever pu abangke lake nelitum along vaccine do. aningkan lake aningkan nang ta vaccine nangle. Labangke advance pen jongsi so thangthe abur nanglele ako pen laso vaccine pilo pulote mo abur ahut ta penang an ke kejokji a chance dolo. Bonsitame hala non kaphere meme angtan ke nang arjulong bomlo African swine fever pu ka. Thihek pen ASF. Laso African swine fever abangke, labangke non amat ke adovai pu ta ave, a vaccine pu ta ave, hala kachir. Longhong aphan chumleng puta amen ki-ir do. Laso marat api kepangreng pen thedung tangka kelong avarsai do pu pen ajok Hamren rongsopi Umtili Ronghang arong amekar Jimmy Ronghang lapen Abraham Teron atum Melin Popo Pig Farm ingpu ponsi kedamtang ningkan phongbong pen hem isi kereng-i avarsai longponlo pusi alamthe Jimmy Ronghang pen thanpon. Kardom, Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan, jasemet, beha bepar pen keklem atum lapen sotasi marat kachopangreng atum, jasemet, bi, vo, phak kachopangreng atum aphan an isi abirta keme lapen Karbi Anglong Live pen non ladak, nangkhumri ponlo je Melin Popo, alangtum isi enterprise lason ingpusi alangtum la arum api kapangreng aphan ladak alangtum cherapsi laso ahem kim ponlo lapen laso ahem kekim lake, dak jasemet arum api, pangreng ponlo aso, dak pangreng ponlo lapen la thekthe si ladak pensi kejor avarsai sitame alangtum bi ponlo. Abraham Teron pen. La neli partner lo, lapen itum lapensi kam klem pon rapetlo. Lapen financial apart ke alangli pensi, penang an ke alangli pensi la, nangcherap chetudun. Ajon lapen aso sitame dak kenam avarsai do lapen ejon pen kon ansi kopi aphai si namji ma. Lapen chongvai long nanglitum. Lapen mesen mesen, arum api do. Lasi kenamji atum an sitame dak non amat kedolang. Lapen ajon le namji pusitame la nelitum aphan nang contact dulote longpo. Nangli contact number pudun ik tha te. 7086920265. Pirthe along angtan pen marat akeso non akimi African Swine Fever mate ASF keklang lapen hako pen longhong avur Classical Swine Fever mate CSF do-an pen keraikomji aphan marat api kelang kalana asai hem along kepatebokji aphan VFA Sekandar Teron pen than pachini. CSF lapen ASF longhong avur kethur pen ongdung alonghong keso pen kithi a-ok hithi borva along kejor thangdun nangji lapen kejor kelan longledetji aphan havar arat cheroktok dun nangji. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Nilip MAC constituency keparlo number pen Resak Hidi adak atovar kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik aphrang rong arjon kacheleng atovar sai keklem kangtonkok ajok non apor arve kejang ahut inghan langbung pensi rat atum cheleng nanglo. Karbi Anglong atok anu kadokave Development Block 11 do. Laso angbong pen Nilip Development Block angkang along ason ason Karbi Anglong Autonomous Council pen kachingthur avarsai piponlo. Bonta penang an asai keklem ke contractor atum sai keklem kepatangtedet ajok kachingthur avarsai longlo pusitame ning karongdam avethudet ason. Athe klem tangtang patang pame pu asonte kacheleng arat atum ahin pen sai keklem arat atum aphan kachoro piponji. Bonta non abangke sai keklem kepatangtedet ajok rat atum sungthumusi asonsi thekponlong. Number LP School ahem adung pen kilometers 4 sose atovar adak sai keklem patang pipedet ajoine rong asor atum ahin pen labangso atovar sai keklem patang thuvek nangji aphan kachiningri padopon. Pen Resak Hidi atovar lo la chuning pensi keklem. Pusitame la election det pen sengklevel thokpo pusitame thokthedet. La pining abarikha along longlor pen ajok ali abang hingno thulaplo. Aphrang bonai ne ako abang cycle gari kadokave ta cheleng phun sita ne non JCB pen bonai thu-et aphi abangke keng pen adam ta jini tini lason ben lo yo. Lasi pini nanglitum aphan sitame nangchiningridunlo lapen labangso contractor aphan sitame MAC sir lapen Doctor Tuliram Ronghang CEM akehai atum sitame nanglitum prapjin pen laso atovar sengrevel nangpathok-etji aphansi chiningrilo. Lapen non kachiningripon ateng pen sai chiklem thuthedet pulote kevangjilang arni kachopanglim asai aputhak ri tarlipsi chesongponthu nangkokpo pusi pherangke athengno ningjeponthu. Ning pen aso tovar bonai abang ke, sitame non puta la Singreber pinang thokthi ajok itum kacheleng sung. Pinang sung dolo lasi la netum kheti pini choklem pini tame ajasa pini choroi tang hoya benten kechoroi sitame. O pen le kanglit kangther pen po un-e ti adokoi tilo lasi. Prajin pen laso atovar na Singreber nangmathok labi aphansi choningri dunlo neli ahin pen sitame. মহুৰী তেৰাং গাঁও আৰু নন্দমুণ্ডা গাঁও যোৱা ৰাস্তাটো একদম বৰবাদ কৰি দিছে। প্ৰথমততো আমি চাইকেল, গাড়ী ল'ব পাৰোঁ, এতিয়া JCB মানে খান্দি তাত চেণ্ডপেপাৰ একো দিয়া নাই, সেইটো কাৰণে আমাৰ ঘৰ অহা যোৱা কৰাৰ কাৰণে বহুত অসুবিধা হৈছে। চাইকেল লোৱা হওক, গাড়ী লোৱা হওক, সেইটো কাৰণে আমাৰ এতিয়া আমাৰ ইয়াত চেণ্ডপেপাৰ ঢালি দিব লাগে বুলি আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ আৰু আপোনালোকৰ পৰা আমি চৰকাৰক জনাইছোঁ যে আমাক হেল্প কৰিব লাগে। Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Lakha 22 Sarupathar constituency angkang Paklangso number 2 along Sirvomu LP English School along lo kecharli klimsomar atum LKG pen ingdeng pho an lo kecharli klimsomar pangrumpet bang 53 atum do. Labangso Sirvomu LP English School kedamtang 1955 aningkan KADC kedo ahut pen non Karbi Anglong Autonomous Council mandet pen anta lo kecharli avarsai lapen kachingthur avarsai kave pen ajok lo kecharli akrong prinpri le asonsi manbomlang. Sirvomu LP School along pherangke atum kahumri dam ahut haladak ahavar arat lapen lo thanbang atum pen Sirvomu LP English School aputhak lamthe nangkepachinidun ke prapjin pen school along kachingthur avarsai kedo-an nangpipon nangji. Lo kecharli ahem kememedet pen ajok kecharli klimsomar atum non lo kecharli aphan akisung nangmandetlo. Kenangsot ason lake school building mesen avelang. LKG pen ingdeng pho mumarso atum non room nivet ahem alongsi dotur pensi lo than nangbomlo. La-anchot kali mumarso atum kangni athai ave, kitap kebat athai kave lapen bench, desk, blackboard, chair, table lapen lo kecharli mumarso atum kejui adim pathu aklam boundary wall anta kave saide. Lasi prapjin pen kachingthur avarsai kedo-an nangkepaliponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen KAAC Education EM in charge Richard Tokbi atum aphan sodak pen choningri. Lasi lo charli mumarso atum aphan kanghon kangjinso pathera kenangsot ahormu nangkepaliponji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan lamthe choningripon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.